bara út af kemurjum, þá eru þeir bara búin að gera og svo bara held kompándar þetta, svo fyrir þetta út í game, þannig að nýjasta stefnan að setja bara alla gervigreindina út í game og þá þarf hún ekki að vera hækka þetta 20 terawatt og svo bara, hverfur öll olían og kolin bara sjálf sér. En hitt sem var svona evrópska leiðin, bara hægja á öllu, skattleggja allt í döðlur og allt svoleiðis. Nú er Evrópa í stökustu vandræðum og stendur ekki steini við steini í hvað er búið að gera, annað en það að vissulega hefur Evrópa náð hlutfallslega reisjónu aðeins upp, þannig að það er ansið vel af endurnýjanlegum orkuverum í orkugjöfum í Evrópu, en það er fyrst og fremst að þeir eru búin að lækka heildarnotkunina, heilu hagkjörfin eru bara búin að taka svona japanskt harakiri, Þýskaland og Bretland fremst í flokki. Hilmar Veigar Pétursson, kærlega velkomin. Já, þakka þér fyrir. Hvað segirðu gott? Ég segi allt ágætt. Er það ekki bara? Ég er svolítið jettlagaður. Er það? Já. Hvað ertu í mörgum flugum á ári? Ég vil ekki telja það þau eru mörg. Ég reynir svona að vera helminginn af dögunum í landinu sem ég á heima. Það tekst stundum. Já. Býrðu á Íslandi núna? Nei, ég býr í London. Já, einmitt. Og fyrir þá sem ekki þekkja, hver þú? Já, ég heiti Hilmar Veigar Pétursson. Ég er nörd og það braust út í eitthvað svona tölvunarfræði og svo er ég búinn að vera að brasa við það alla hans tíð. Byrjaði að vinna í Awards ágúst 96 að búið til sýndarveruleikann og núna í ágúst þess ári ég búinn að vera búið til sýndarveruleika í 30 ár. Og náttúrulega forstjóri CCP. Já, forstjóri CCP sem náttúrulega bjóð til EVE Online. Já. Það har nú verið svona helsti fókusinn svona í þeirri útgerð að búið til sýndarveruleikann. Já, hvað ef við bara römmum inn CCP og það ég áður en að þú komst og við ákvaðum að taka hana þátt. Já. Þá var ég svona spá í svona hversu mikið veit maður CCP. Maður veit EVE Online, maður veit CCP, en þeir sem hafa ekki spilað EVE Online og ekki verið að spá í svona þessum tækniiðnaði í heildsinni, að þá var einhvern veginn svona þegar maður spurður CCP er tæknifyrirtæki, en maður er kannski ekki með yfirgripsmikla þekkingu á fyrirtækinu sjálfu. Nei. En í dag, hvað gerir þetta fyrirtæki? Við erum ennþá bara fyrst og fremst að sjá EVE Online. EVE Online var gefið út maí 2003 og er að verða núna 23 ára í maí og þá heldum við mikla fanfesthátíð. Það renni ekki svona 3000 manns í gegnum hörpuna þegar á því stendur. Það er alveg áþreifanlegt á bænum þegar það EVE Online ráðstefnan er. Gefum mikið af dökklætum geimskipanördum, tekur yfir bæinn og einmitt mjög gaman ég stundum verið að lesa ég ekkert sá eitthvað að vera að deila með mér það voru eitthvað svona bloggsíður og meðal bar starfsmanna í Reykjavík og mér þótti alltaf svo gaman að lesa hvað þeir töluðu fallega íspilarana það var alltaf svo kurteisir og eitthvað svona þetta er svona skemmtilegt því oft nú kannski einhverjir ferðamenn komið til Íslands kannski með meiri læti en okkar fólk kann sig En allavega, við erum að sjá EVE Online og yfir þessi 23 ár þá eru 20 miljón manns búin að spila þennan leik. Ævitekjur EVE Online eru 1,5 miljardar dollara sem er eitthvað svona 200 miljardar. Það er þokkalega upp að allavega, Já, það eru svona byggja Kárahnjúka plus álverið held ég. Svona, ef maður stuttur eitthvað samengi. Og við erum náttúrulega gert ýmislegt annað, sumt að þau gengið ágætlega, ekki eins vel á og fólk myndi oft halda kannski 23 ára gamall leikur, er þetta ekki orðið gott, en svona því til svona staðfestingar og svo sé ekki, þá hæsti tekjumánuður í EVE Online var síðasti nóvember. Þá var tekjur í EVE Online $6,6 miljón á einu mánuði og svo var desember næstæstur, þannig að bara svona you ain't seen nothing yet þegar kemur að EVE Online Einmitt, ég man eftir að ég er gamall Counter-Strike spilari og ég spilaði líka Dota mikið og ég man alltaf eftir að EVE Online var þessi svona nýs leikur en ég man þegar maður talaði við spilara og þegar maður fór aðeins að kynna sér þetta svo ég hef ekkert kynnt mér til hlítar þá var þetta svona sá leikur sem var frægastu fyrir það að vera í sífelldri þróun og það fannst mér alltaf svolítið áhugavert, voru komin sem með sitt eigið hagkerfi sem var líka alltaf í sífelldri þróun og alltaf að betrumbæta umhverfið sem var að gerast hraðar
í ífældur en bara flestum öðrum töluleikjum. Já. Og það sem að ég velti fyrir mér sko út af því að það sem ég langar líka að fara út í er ekki bara að tala um töluleiki og ekki bara að tala um einhver fyrirtækjarekstur, líka bara svona heimspekina er varðar gervigreindina. Já. Og ég hef verið mikið að svona setja það svolítið á dagskrá út af því að þetta er bara einhvern veginn að koma yfir okkur og það er rosalega erfitt að staðsetja einhverja nýbreytingu en aftur á móti þá held ég að þegar við horfum 30 ár aftur tíman eftir 30 ár að þá verður við svona wow, þetta gerðist. Einmitt. Hvernig horfir þetta við þér? Bara svona þessar breytingar sem eru að eiga sér stað í dag. Sko, maður er nú gengið í gegnum ýmislegt sko, en eins og ég var að segja, ég byrjaði að vinna á HOS 96, svo er ég að vinna í San Francisco á vegum HOS 98, sem er nú alveg bara svona, þar er bólan að myndast, hvað svona hraðast, þannig að mjög áhugavert að vera í San Francisco meðan á því stóð, San Francisco er svolítið svona boom-bust fyrirbæri sko, það er alveg, þegar það gengur vel, þá er allt bara glitur yfir öllu og þegar það gengur illa þá er bara mannlega eymd þarna upp alla veggi sko, veist, maður það bara að horfa á göttuna að maður stígi ekki mannakúk sko, það var þannig eftir pandemikið sko, en núna er alveg bara, ég hef aldrei séð borgina glitra eins mikið og akkurat núna líka nýr borgarstjóri eða eitthvað sem er að taka til og ég held að þessi fyrsta einkenni þessara breytinga er að þeir eru að gerast þó miklu hraðar. Það er bara ekki eðlilegt hvað þetta er að gerast hratt og maður sér það líka oft þegar maður tala við fólk, að því nú eru allir eitthvað að tala við ChatGPT eitthvað og gera einhverja myndir og Midjourney og eitthvað svona, þetta er alveg orðið svolítið bara svona sem fólk gerir, en þarna er svona pínu lítið svona deyfing finnst mér, að því að fólk er kannski búin að gera eitthvað svona stereotypu hvað gervigreindin er, en svo hún að breytast svo hratt að sko það sem fólk er að gera í dag er svo langt frá því, veist hvað frammendin á þessari bylgju er að gera, það er svo mikið gap á milli, það sem að fólk heldur þetta sé og það sem þetta er í alvörinni, að ég man ekki eftir að hafa upplifað það áður og þá maður komin á ágætlega undirbúin í enn hasar, þá það bara mjög full vinna að vita bara hvað er í gangi. Já, þú hefur nefnt þetta í öðrum viðtölum þar sem að þú hefur bent á að þú veist þessi svona gervigreinda líkun og spálíkun og mállíkun eins og það heita, mismunandi hvað fólk kallaði, að það er rosalega mikið byggt á einhverju tækni sem er rauninni gömul. Já. Og það er svolítið þar sem þessi gjá fyrir okkur svona hefðbundu ekki nördunum sem hefum lítið verið að spá í þessu, þá er þessi tækni bara frekar mjög ný, en aftur á móti er hún áratuga gömul fyrir mjög mörgum, þrátt fyrir það hún hefur tökuð miklum bætingu núna. Já. Og ég talaði um þetta við Guðmund Hafsteinsson, þar sem maður mitt skilur hvernig á í rauninu upplýsinguöflunum að verða fyrir almenning. Ég hlustaði á Loga hvað var það, nýsköpunar menntunar, hvað var það, nýsköpunar og eitthvað annað ráðherra, og hann sagði í einu erindi að hann vildi sko að gervigreindar þessi hasar eins og þú lýsir honum myndi þurfa að vera á forsendum almennings og að við ættum að fara svolítið svona hægt í sakinar út af því að almenningur þyrfti að skilja þetta áður en að við myndum koma til með að innleiða gervigreind inn í okkar samfélag. Og ég hugsaði bara, það er ekki að fara að gerast. Nei, það er ekki að fara að gerast. Sko, það er áhugavert með þessa nálgun sko, á hvaða forsendum erum við að gera hlutina bara svona heilt yfir og ég er mikið pælt í þessu bara veist, í fyrirtækjamenningu og bara í þjóðfélagsmenningu og annað slíkt og ég er svona pínlítið farið að skipta fólki í svona 2 hópa og líka bara meira til að skilja í hvaða hópi ég er og það er einmitt fólki sem vil hægja á hlutunum þannig að enginn verði eftir, vil líka neitt hellist úr lestinni og svo er það fólki sem vil hraða á þeim sem fara hraðast og það er kannski einfalt að skilja þetta að maður hugsa afreks íþróttir, það er ekkert verið að hægja á hlaupurunum, þannig að allir getur verið með sko, til keppnin í að vera hraðastur í hlaupinu, þannig að það er heilt yfir að vinna í því að þeir sem hlaupar allir uppi ennþá hraðar, það er ekki verið að finna þann hægast og láta hann hlaupa hraðar sko, þannig að það er auðvelt að skilja það þar og svo er svona eitthvað svona spektrum sko og auðvitað viljum við náttúrulega ekki að neitt verði eftir, en þetta er alltaf einhver dýnamík sko, ertu að
ertu að vinna inn í þeim sem fara hraðast eða vinna í þeim sem fara hægast. Það kemur til dæmis mjög inn í þú erum að hugsa skólakerfi og annað slikt sko. En þegar það kemur að svona útgerð þá náttúrulega augljóslega verið mjög mikið að vinna þeim sem fara hraðast og þegar þú bætir svo gervigreind sem verður bara einhvern veginn auka heili fyrir fólkið sem var nú þegar að fara hratt, þá það fólk að fara mjög hratt og alveg bara á einhvern máta sko, sem að ég held að fólk að bara mjög erfitt að skilja hvernig það sko. Ég held að sé þetta nota hérna það svona senur í Matrix sem að koma að gagni, það hérna þegar Keanu Reeves að læra að fljúga þyrlu og það eitthvað svona komaði á þyrlu og svo kemur bara svona bzz, nú kann ég á þyrlu veist, já. Veist, það bara fólk sem lifir lífinu svona, maður sér bara augun á þig bara svona, svo þau bara með skjá með 20 cloud agentum að forrita eitthvað og þau eru í Matrixinu. Það eiginlega bara alveg ótrúlegt að sjá þetta. Hlaðvarpið eins og þið vitið í samstarfi við Harðfisksverslun Hrafnadals. Nú ég búinn að selja töluvert af þessum gæða harðfisk og hafa viðtökunar verið hreint út sagt ótrúlegar. Þetta valsað upp á gamla mátan, sjósaltað og kemur til þín ferskt. Nú býð ég bæði upp á ísu og steinbít sem að kemur á roðinu, alveg eins og þú vilt hafa hann, þurrkaðan að sjálfsögðu í vestfirsku fjallalofti og eins og ég segi, viðbröðin hafa verið vonum framar þannig að ég þarf ekki einu sinni að vera í neinni væntingastjórnun. Sendu e-mail á hrafnadalur@proton.me en hlekkin og verðupplýsingar má einnig finna í lýsingu á þessum þætti. Já, þess vegna þótti mér þetta alltaf svona, ég ætla ekki að segja eitthvað ógnvekjandi, en þetta svona ákveðin, ég ber ákveðin varhug gagnvart þessum hugmyndum, ekki út af því að ég eitthvað að móti því að almenningur skilji þetta, en aftur að móti að þá verður tæknin svo hröð og svo yfirþyrmandi að þetta bara, það rangt að við séum að fara að byggja enda þeim forsendum að 90% af einstaklingum muni skilja þá tækni sem að koma. Og ég hef sett þetta reyndar í samhengi við það sem ég að gera hérna. Ég keyri hljóðið, myndefnið og fleira í gegnum gervigreind til þess að bara það sem að produkti sem ég að gera verði betra. Já. Ég skil samt ekkert tæknina þannig lag, ég skil að hún virki. Já. Og það svolítið þetta sem að mér finnst, ég held að þetta muni verða miklu meira einhvern veginn á öllum sviðum sko. Já. Sko, það nú með þetta sem nú líka áhugavert sko, og ég bara mikið aðgengi af fólki sem að vinna bara alveg bara innstu koppum í búri og það má nú eiginlega segja það að fólk skilur þetta ekki rosa vel. Það kom öllum á óvart að með því að gera bara meira þá aflæstist svona mikil gagnsemi eftir að menn fóru að nota tölvuleikja skjákort til þess að mata ennþá meiri gögn, búið til ennþá meiri embeddings in the latent space eins og þeir segja að það var svona scaling-kurva þar sem að fyrirbæri var bara gaglegra og gaglegra og ykkur að segja að það hafi verið greindara og greindara en það svona það alveg spurning hvort það verið að nota þau orð en allavega gagnsemin jókst mjög mikið og það var alveg sko þannig í upphafi þá var gerfugreinda fólkið sjálft mikið í því þannig að því AI pause var fyrirbæri sem að fólk 2022 þegar bara Elon Musk og fleiri, Sam Altman og fleiri sem að bara sögðu herri við þurfum að hægja á þessu. Þá vildi sko fólkið sem að vanalega vill fara hraðast hægja á þessu og það var bara mikið til vegna þess að það kom öllum á óvart og ég hef aldrei upplifað það að vera að tala við fólk vinna ykkur í tækni þar sem fólk var í alvörinni hrætt við tæknina. Þetta bara svona eins og þeir voru að vinna í kjarnorkusprenginni, þetta voru eitthvað ígildi þess. Það voru alveg bara ekki núlíkur að sko að keðjuverkinin myndi ekki stoppa sko. Það voru litla líkur en það voru einhverja líkur og samt prófuðu þeir þannig að maður upplifði svona eitthvað með hugbúnað að fólk var bara hreinlega á tímabili svo sá maður fór svona aðeins að ná utanum þetta og svo hafa komið svona hvað kallað freak out svona nokkrum sinnum sko og ég nú spáð því lengi að það verði eitt á þessu ári og ég kann ekki alveg að lýsa því það var bara eitthvað sem fékk mjög sterkt á tilfinninguna ekkert tímann í nóvember þegar ég var að búin að eiga svolítið mikið að samtölu með fólk og maður bara sá það eitthvað en ok, nú er næsta svona stokk að fara að gerast. En hvernig þetta sko, svo við
bólum aðeins líka inn á eða koma aðeins inn á bara EVE Online Já. og spáum út í bara ég veit ekki sko það hljóta að vera einhverja betrumbætingar sem að þið eru þá leitast eftir að sækja fram með hjá EVE Online til að gera sem sagt notkununa meira fýsilega og góða og hvernig hefur sko framleiðslu aukningin út af gervigreind verið í töluleiknum? Er þetta eitthvað sem að þið sjáið þar sem að þið eruð að nýta krafta gervigreindar til þess að gera upplifununa töluvert betri? Já, það að gerast hægt og rólega í EVE og heilt yfir sko leikur sem búin að vera svona lengi framleiðslu og er svona stór og með svona mikið af fólki, það bara svo mikið sem hægt að breyta honum á tímaeiningu, fólk það líka bara að jafna sig á því. En það sem að hefur hjálpað okkur rosa mikið með sko, jafnvel bara tauganett á þau gervigreind bara, greiningar á verkefninu, það reka EVE Online og svolítið svona eins og reka borg og maður oft sé bara, jafnvel bara einföld borg eins og Reykjavík, það getur oft verið bara mjög flókið mál að gera bara kannski einfalda hluti eins og þetta leikskólumöfnum að þetta oft sko greiningavandamál, fólk næri ekki að forgráns eða hvað að vera að gera því að það ekki nægilega skýra greiningar á því hvað skórin mesta kreppa fyrir hvað mesta og hvað að gera þar. Þannig að við erum alveg í sömu vandræðum, við búum með því að við höfum öll gögnin, það gerist ekkert í heiminum en það sé færsla í gagnagrunni, en það verður svona pínlítið svona skórin og trén að við þurfum að ná líka eitthvað skonar heildamynd og ég held að það hefði hjálpað okkur sko svona síðustu 10 árin að við erum að fá betri og betri tól til að gera betri og betri greiningar, forgangsraða betur og vera meira með puttan á púlsinum hvar virkilega eru mestu breytingarnar. Það hefur hjálpað rosa mikið í. Meðal annars bara svona til að útskýra þetta kannski á málnamáli, ykkur svona konkrét hlut, að við höfum oft velt í fyrir okkur að hverju fólk að spila EVE Online áratugum saman, sem bara svolítið skrítið, ég menna, þú veist, tala að vera að spila Counter-Strike, ég veist að þú sért ennþá að spila Counter-Strike 1.6 beta 3. Nei, akkurat. Tó sem síðan þá. Good times samt. Já, en allavega, þú ert ekki búin að gera það í 23 ár, en sumir eru búin að gera það í 23 ár. En við gerum risastóra greiningu, það var hann Tryggvi Hjaltásson sem gerði hana, sem hefur nú mikið verið að tala Já, komið hinga, frábært. Já, hann gerði þessa greiningu, hann byrjaði 2015 og við vorum komin með eitthvað svona mjög góða niðurstöður 2018 og þá var það svona opin, svona vísindaleg spurning af hverju spila fólk þennan leik svona lengi og mikið og það kom í ljós bara mjög skýrt að það var vegna þess að fólk hafði eignast vini inn í leiknum. Það er sem sagt átti ykkur að vini í raunveruleikunum en á núna fleiri vini í EVE og raunveruleikunum út af því að vera að spila EVE. Og þá kom svolítið svona skýrt í gegn að því að EVE er mjög svona aggressífi leikur, mikið það, veist, ég og Gameskip, þú og Gameskip og við erum ofta til að sprengja fyrir hvora öðrum og ég fel ekki með samþykki eins eða neins, þannig að maður verður oft bara fyrir miklum áföllum í leiknum og þá er mjög gott að annarkvart eiga vini til að sjá til þess að svo verði ekki eða til að hjálpa manni upp ef maður komin alveg bara algjörlega niður. Þannig að sko vinskapurinn hafi stanslaust reynt á hann. Veist, þetta er svona, veist, hvað þegar ölið af könnunni fer, fljótt þá vinnurinn þver og fer, veist, eitthvað svoleiðis. En í EVE þá veistu það alveg, veist, viniðinir eru viniðinir að því þú verður þurft á þeim að halda í alvörinni, eins og fólk uppleifir það. Og þá kom mjög ljós að vinskapur bara í útrýmingahættu, bara það er risastór einmannaleika epidemic í heiminum bara. Það er fólk rétt nærði að eiga 2 vini að meðaltali í stórborgum, verið eitthvað að vera með stórborgir og vinskap sem þetta ekki á góðum stað. En í gegnum þessa greiningu þá komist þau að því ástæðan fyrir að fólk spila leikinn er í sjálfu sér ekki beint út af leiknum, en leikurinn býr til umhverfi þar sem að vinskapur fæðist og síðan herðist yfir tíma. Þannig að fólk bara telur sína bestu vini, er eitthvað fólk sem það kynntist í EVE, hefur kannski farið að heimstætta í raunveruleikunum eða jafnvel stundum ekki eins og það. Og leiðu við fórum átt okkur á þessu, þá fór umtalið leikinn að vera miklu meira. Við vorum til dæmis mikið að spá í því, ok, maður, ef að Gameskipi springur þá fær maður það aldrei aftur, maður bara fara aftur í námagröft bara frá grunni, þetta er ekki svolítið mikið.
en leiðum við skildum að þarna verður traustið á innskapnum til þess að láta það ekki gerast eða jafna sig á því og þá fórum við já nei, við bara gerum þetta verra við hver verðum bara harðari við mannskapin þannig að hérna láta að reiða sig á hvaðan annan þá já, þetta sko út af því að það ekki ástæðulausu fyrir mig langa að koma inn á töluleikin út af því að það náttúrulega þessi þáttur sem þessi félagslegi þáttur ég var einmitt í hlaðfréttum áðan hérna hjá Berna og Fannari þar sem við vorum einmitt hérna að spjallum svona hugleiðingar það hvort að töluleiki séu íþrótt og annað og ég var einmitt að koma inn á þá svona jákvæða þætti sem ég hef öðlast með því að spila töluleiki þar sem maður að kynnast fólki og annað þó svo náttúrulega eins og með börn þá rætt að missa það úr greipum að þetta sé orðið ómikill fíknivandi en hins vegar að þá þetta sko og eins og með Ív þá þetta líka hagkerfi sem að gerir þetta töluvert meira heimspekilegra og gerir það líka verkum að svona örugglega hægt að læra töluvert af því hvernig hagkerfi virka í svona smærri gagnadrifinni útgáfu heldur en til dæmis við erum með hérna þar sem að í dag var stýrivaxta ákvörðun það að Seðlabankinn hækkaði stýrivexti og þá ertu komið með einhvern yfirbóðara sem samt í líka samhengi við peningaprentunarvél sem að lætur krónun einhvern veginn og svo ertu með vinnumarkaðshagkerfi í EVE Online hversu mikið parast þessi raunveruleiki við íslenskt hagkerfi? Já, sko ein létt spurning það áhugavert þú nefnir stærð náttúrulega nummer 1 í hagkerfið stærra bara í fyrsta lagi sem ótrúlega fyndið og hérna við svona í einhverju pönki köllum gjaldmiðlinn í EVE við köllum hann ESK stendur fyrir Interstellar Credits af því það cool og hérna og gengi EVE krónu á móti dollar stöðuri en íslensku krónu á móti dollar við erum ekki að díla við verðbólgu þannig að já, það hægt að læra mikið af því og svo annað sem mjög áhugavert að yfirleitt eru þjóðir eða ríkisstjórnir og þjóðin í einhvers konar ofbeldissambandi náttúrulega oft svona eitthvað tjók með að lagafræðinga skattar séu einhvers konar ofbeldi af því það bannað að ekki borga þá þú fer bara í fangelsi og þú borgar það ekki og þú getur ekki sloppið með segja þannig í Bandaríkjunum þú getur ekki einu sinni verið í öðru landi þú veist samt skatlaður en Bandaríkjunum njóta mjög mikið sérstöðu hvað það var þar meðan að veist það þarf enginn að spila í online fólk bara fer ef það ekki sátt við okkur sem einhvers konar ríkisstjórn bara hættir fólk spila fyrir eitthvað annað þannig að við þurfum að standa okkur mjög mikið í því að reka ákjafkeri vel að því það er svo lítill switching kostnaður þau bara spila Counter-Strike eða Fortnite ef hérna EVE Online ekki með hagkerfið í lagi þannig að við höfum kannski svona lifið og dáið og þeim svona orustuvelli þar sem að veist, það er bara mjög auðvelt fyrir hérna íbúin okkar að bara fara eitthvað annað meðan það vissulega hægt á Íslandi eða mikið fyrirtæki að gera slíkt þannig að það má alveg draga alls konar og við náttúrulega vorum fræg fyrir það við réðum hérna Dr. Eyjó eins og hann kallar, Eyjólfur Guðmundsson sem hann nú lengi vel hérna að reka háskólann á Akureyri hann var fyrsti hagfræðingur í töluleikja fyrirtækis með doktorspróf en 2008 eða 7-8 vorum við ráðan og það alveg heimsfréttir sko svo ég hann að Valve sem náttúrulega með Steam til réðu hann að Gríkjan hann að gríska hagfræðingin hann í leðujakkanum Janus Jan ég stóla mér Jan Fasis eitthvað svona sem, var hann ekki líka í ríkisstjórn Grikkja já, hann fjármálaráðherra Grikkja og það var einhvern tímann svona í öllum momentunum sem við erum átt í lífinu einhvern tímann ég heima hjá Gabe Newell þannig að eiganda Valve sem gerir Steam Janis Varoufakis Varoufakis þeir eru að tekið sósíalistinn og hafið tekið viðtal við hann og eitthvað hann hefur alveg farið einhverjum podcast já, hann er mikill völlur á hann sko. En allavega ég var hérna heima hjá Gabe Newell sem er nú alveg fyrirbæri ef að fólk er í töluleikjabransanum og hann var með Janus og ég var með Eyjó og við vorum að ræða íslenska kvótakerfið það var eitthvað svona það var nátt að taka það upp já, það var nátt að taka það upp sko. Það var hérna, þeir voru búin að greina íslenska kvótakerfið rosa mikið og hérna hlut þessi í hruninu hérna sem er nú haft mál að fara í hvernig þeir hefur komast að þeirri neðstu Já, það er þetta mjög fyndið Jú, kæru hlustendur, hlaðvarpið er í samstarfi við fyrirtæki sem að vilja gera hlutina almennilega og eitt af þeim að sjálfsögðu Alvöru Bón
Alveg eins og þetta hlaðvarp leitast við að auka viðnámsþrótt samfélagsins, eykur alvörubón endingartíma bílsins með því að halda honum hreinum og fínum. Hringið í síma 5880705 eða sendið á alvörubón@alvörubon.is. Nú ef þú vilt einfalda þetta fyrir þér enn frekar þá kíkjuru bara á staðinn af Viðarhöfða 2A og lætur fagmenn sjá að bíllinn þinn sé hæfur til þess að vera séður á götunum. En hvernig er það sko, hvernig byggið hagkerfið? Er þetta svona eins og Bitcoin? Er þetta með fastar einingar það hversu mikið fjármagn í umferð? Nei, við erum reyndar að byggja nýjan leik sem byggður á þeim forsendum, en í EVE Online þá í rauninni sko, EVE Online gengur fyrst og fremst út af það að allt það sem byggt að lokum eyðilagt og það nú einhver leiti þannig í okkar hagkerfum. Það þetta oft kallað designed obsolescence eða perceived obsolescence. Það að allt sem þú kaupir þannig hvort brotnar eða það fer úr tísku svona næstu því að það flokka hlutina sem. Og þetta svona loknir hagkerfi sem við höfum búið við síðan 1950. Það var leikjahönnuðir í Bandaríkjunum. Það voru kallaðir hagfræðingar á þeim tíma, en þetta er náttúrulega bara leikjahönnun, hvernig vestræni kapitalismi búin til. Og það var ákveðið að við ættum að neysla ætti að vera það sem við ættum að gera, og þetta var ekkert fyrir upp úr seinni heimsstyrjöld. Þetta neysluhagkerfi var ekki til, fólk oft heldur þetta sé bara eitthvað svona eilífur samlengur, en þetta bara eitthvað sem var búin til af hagfræðingum undir Eisenhower sendi frá, og það bara risa skýrsla, bara alltaf að lesa hana, og hún bara eins og leikja hönnunarskjal fyrir EVE Online eða eitthvað svoleiðis, að það sem við höfum að gera neysla, og grunnurinn því að það sem þú kaupir það annað eyðist eða fellur úr tísku, og svo erum við búin að spinna þetta upp og bara búin að missa sjónar af því af hverju við vorum að þessu, og þetta endar í alls konar svona undarlegum starts eins og 90% af öllu sem fólk kaupir ekki í húsinu þeirra eftir 90 daga og þessi lúpa bara keyrir og ég held að allir getur bara skoða þessi degi líf, bara allt dótið sem fólk að kaupa, og annars myndi hringja ekki virka sko. Þannig að við hefum svona kannski að ykkur leiti bara einangra þetta ennþá meira og gerðum það svona í stríðsleik, og það nú alveg mjög myrkur sannleikur til hvers stríð eru í raunveruleikunum. Þau eru oft bara til að taka á því ef þessi lúpa ekki að keyra nægilega hratt. Það mjög frægt í Íraksstríðinu fyrra að þá voru þeir bara að skjóta Tomahawk flugum sem voru á síðustu söluldegi. Þá var bara ódýrara að henda þeim í Írak heldur að fara ekki nú ferlið að decommissiona það eru löglega sko. Þannig að við höfum kannski notað þessa lúpu og mjög svona með svona samhengi hvernig maður getur hort á hún í raunveruleikunum og endur gert hana þannig. Þannig að ég held að við höfum svona gagnamælingar og nákvæmni á hvernig þetta gengur meira heldur en kannski gerist í hagkerfum. Þannig að við pössum ákveðið bara svona að maður hugsa þetta svona peningamagni umferð. Við horfum mikið á það og svo horfum við líka hvað mikið af því bundið. Þetta svona sem að Seðlabankar kalla M3, 2, 1 og annað slíkt. Þannig að við erum stýrum hagkerfinu hvað mest út frá því. Og svo erum við svona að stýra hvað í rauninni borgum mikið í laun. Þannig koma nýjir peningar inn í hagkerfið. En svo gerist líka hvernig nýjir peningar koma inn úr íslenska hagkerfinu yfirleitt vegna þess að ríkisstjórnin prentaði það og borgaði ríkisstarfsmönnum og svo fara þær inn í hringekjuna. Og þannig að við erum mikið að horfa á það. Þannig að þegar maður með að horfa á núverandi vandræði með verðbólgu með þessum augum, ég ætla nú ekki að segja að ég hafi nákvæmlega rétt fyrir mér, ég hef ekki greint þetta það mikið á Íslandi, en ef maður horfir á peningaprentum í gegnum COVID og sér bara, ég veist sem er hægt að búið til graf þar sem maður bara horfa á þá bólu fara í gegnum allt. Já, ég 2012 voru 900 miljardar umferð held ég. Já. Og í gegnum COVID þá prentu við 400 miljardar inn á hagkerfi sem var dæmt til þess að kæla sig á sama tíma. Já. Og núna eru náttúrulega, ég man ekki hvort að fjárlög sé eitthvað kringum 1600 miljardar, skilurðu. Já. Þannig að þetta alveg gríðarleg aukning á mjög stundum tíma, sko. Já, og stundum maður bara svona, ég veit þetta svona einhverjar hagfræðikenningar vexti og eitthvað svoleiðis en ef maður tekur þessa peningaprentun og bólu, ég meina þess að það þarf bara að fara í gegn
það er kannski þetta hægja á öðru, það er kannski þetta háa vextastigi kannski bara kirkja alla aðra hluti meðan þessi bóla gengur í gegn og svo erum við með eitthvað voðalega undarlegt ástand á húsnæðismarkaði og maður er einhvern veginn sko, ég held að þess ekkert búið að skrifa einhverja hagfræði bækur hvernig við díla nákvæmlega við þetta hérna. Nei, þetta er líka bara orðið svo sérkennilegt sko út af því að og það er líka mér veist sérstaklega áhugavert að núna er ég ekki búin að dempa mér ofan í Ívonlæn en ég vissi aftur á móti af þessu hagkerfi og ég vissi líka af ykkar svona íhaldssemi í því að vera að hnika til út af því að það bara hefur gríðarlega áhrif og sérstaklega þegar maður er kannski ekki með yfirsýn yfir allt að þá kannski gerir maður ekki sér grein fyrir afleitum afleiðingum af því og það er þetta sem ég náttúrulega hef pínuð áhyggjur af hér á landi að við séum alltaf einhvern veginn að sparka boltanum undan okkur sem náttúrulega leiðir svo inn í húsnæðiskerfið og eins og Elliði Vignisson sagði nú bara við mig fyrir ekki svo löngu að bara við erum náttúrulega líka í ákveðinni eignatilfærslu gagnvart kynslóðum sem að mér finnst vera langstærsti þátturinn í þessu að við erum í rauninni að taka lífsgæði að láni sko. Já, sko það er alveg vissulega að gerast hér en þetta er líka svolítið bara að gerast allstaðar þegar að vera að tala um ungt fólk að geta komið yfir sér húsi eða þakki þetta er bara samtal allstaðar í heiminum sko. Þetta er á hræðilegum staði í Bandaríkjunum Bretlandi, hér ég held að við séum ekkert eitthvað sér á báti með þetta. Nei, ég held að sé mér að víða þar sem að einmitt sveitarstjórnarstigið sá allt í einu sér leika borðið það að lóða úthlutanir gátu verið bara að risa tekjustofn fyrir sveitarfélögin og þá bara heyrðu græðum að þessu og þetta er heldur ekki íslenskt einstæmi sko. Þetta gerist meira af allan heim sko. Já, en talandi hagkerfi og fyrirtækjarekstur þá er annað sem ég var mjög spenntur að fá þig til að ræða út af því ég var reyndar að taka upp þátt núna áður en að þú komst þar sem að ég var að fara meðal annars yfir skrif Indriða H. Þorlákssonar og Róberts Guðfinnssonar, þú þurft ekki að lesa það til að skilja spurninguna en þeir eru aftur á móti að takast á skatttekjur ríkisins gagnvart stórfyrirtækjum sem að eru ekki með þannig rætur að það sé ekki auðvelt að flytja rekstur úr landi. CCP var selt til suðurkóreisks fyrirtækis og það gerist hvaða ár? 2018 og það sem ég er að velta fyrir mér og þannig erum við með Keresis og fleiri stórfyrirtæki sem að eru seld á landi ýmsar ástæður eflaust fyrir því en það sem ég er svolítið að velta fyrir mér og við þurfum ekkert endilega að horfa út frá linsu CCP heldur bara í svona víðara samhengi er bara af hverju er óskynsamlegra að reka fyrirtæki á Íslandi er það smæðin eða er það einhverja aðri þættir? Sko það er alveg pottþétt að smæðin er alveg partur af því sko ég er oft spurður í útlöndum við erum með skrifstofu í London og Shanghai af hverju við séum ekki bara með fleiri á Íslandi og þá er það eiginlega þannig að næstu 1 af hverjum 1000 Íslandingum vinnur nú þegar hjá CCP það er eitthvað 300.000 manns það er nú færri á vinnumarkaði bara miðað við 300.000 manns svona, og það eru 300 manns sem vinna neyri grósku hjá CCP þannig að 1 af hverjum 1000 það er mikið þetta er stór fyrirtæki held ég bara á allavega íslensku skala sko ef við værum með sama hlutall í Bretlandi þá værum við með 68.000 starfsmenn ef við varum með sama hlutall í Bandaríkjunum þá varum við með 300.000 starfsmenn þannig að á okkar mælikvarða er fyrirtæki bara nú þegar mjög stórt og maður fór alveg að sjá það sko við höfum farið aðeins upp úr 300 vorum ekkert með 350 manns í vinnu hérna og svo eitthvað farið svona niður í svona við erum að rokka eitthvað kannski svona 250-350 og svona hægum sveiflum yfir áratugina og það er eiginlega bara ekkert menning fyrir því á Íslandi að fyrirtæki sé eitthvað mikið stærri sko nema það sé þá þeimun meira hólfun á starfseminni. Ég held að Marel á Íslandi hafa nú farið alveg upp í 700 manns en þá var risastór partur af því var verkstæðið þar sem fólk var að byggja vélarnar sem er náttúrulega næstuði bara annað fyrirtæki þannig að það var svona einhvern veginn hægt að sortera skipurítið niður í eitthvað svona hlut sjálfstæðar einingar þannig að ég held að bara að vera með 1000 manna fyrirtæki er bara risastórt fyrirtæki þó sé kannski eitthvað mjög stórt í alþjóðlegu samhengi þannig að ég held að við sem alltaf með þann grunnkraft og svo er líka ekkit, að því það er ekki mikil minning fyrir stónu fyrirtækjum öll fyrirtæki á Íslandi
eru bara lítil fyrirtæki, að þá heldur ekki menning fyrir stórum fjárfestingum og ég var nú bara að taka það nýlega saman, ég í vísinda og nýsköpunaráði og skipaður í það fyrir einhverjum 2 árum og ég hef svona mikið verið að tala sko, hvernig fjárfestingi nýsköpun á sér stað og hvernig að ríkisstjórnir út alla trissur hvetja til hennar og það náttúrulega mikið í gegnum svona endurgreiðslukerfi og annað slíkt eins og þó búið að koma inn á Íslandi þó þessi bakslagi því akkurat núna og það vegna þess að ríkisstjórnir vilja laða til sín svona starfsemi og ykkur leiti vegna þess að það tiltölulega einföld að færa þetta á milli. Það engin stífla, það engin versmiða, þetta bara fólk og sumir eru bara á Zoom, þannig að það kannski ekkit svo mikið anchoring, þannig að þá þarf fólk að vera að byggja gott umhverfi til að fyrirtækin veri og vaxi. Stór partur af því líka fjárfesting og ef maður horfir á fjárfesting á Íslandi þá hann aðalega gegnum lífeyrissjóðakerfið sem hvað með 8.000 milljarða sem hvað næstu 2 þjóðarframleiðslur, þetta mjög stórt kerfi, þetta á hvern íbúa stærri en norski olíusjóðurinn, bara til að setja það í samhengi sko og við með einhverja 20 lífeyrissjóði sem að eru 40% að kaupa hlutabréf í Bandaríkjunum, þannig að 40% af lífeyrissjóða peningum Íslendinga fyrir að byggja upp nýsköpun í Bandaríkjunum og ég held í svona núverandi ástandi, ég held að fólk sé ekkit eitthvað mikið að hugsa það að 40% af lífeyrunum þínum að byggja upp tæknifyrirtæki í Bandaríkjunum til þess að selja þær auglýsingar á Facebook þetta bara, það við að fjárfesta í sko 40% fari að kaupa ríkisskuldabréf sem rauninu bara fjármagna peningabrentur ríkisins, ég held að það sé ekki heldur góð hugmynd, samanbera svo hún tala það er svona pínlítið að pissi skóin á sér, það býr ekki til býr ekki til verðmæti að kaupa ríkisskuldabréf, lífeyrissjóðan annarkvort að styrkja nýsköpun í Bandaríkjunum eða enabla einhverja áhættuhegðun í ríkinu bara public spending í ríkinu sko, það allavega ekki verið mingar ekki á samtíma síðan 16% held ég fer í að rífast 21 fyrirtæki í Kauphalli Íslands það eru 27 fyrirtæki í Kauphalli Íslands, það eru 20 lífeyrissjóðir og það eru 20 sjóðsjóðar að rífast 27 fyrirtæki í Kauphalli Ísland, það næstu 1 á mann þannig að ég veit ekki alveg hvert að það sé mjög virk verðmyndun á því sko, ég veit ekki hver lokkaupandinn hvernig verða til sko actual peningar úr þessu sem voru ekki prentaðar út úr ríkisskuldabréfa kaupunum, þannig að þetta bara svona óendalegur sírásam leikur sko, fyrir utan það við erum að styrkja rosa mikið í Bandaríkjunum, 40% af allum lífeyrissjóðapeningum að byggja upp tæknifyrirtæki í Bandaríkjunum. Pilsa ekki eins þegar hún ekki frá bæjarins bestu pilsum. Það vitað allir sem að hlusta á þetta hlaðvarp að þegar þú ert að fá þér pilsu þá ertu í grunninn að horfa á tvenns konar upplifanir. Það annarkvort svo ánægja sem fylgir því að vera að borða bæjarins bestu pilsu eða svo vonsvikni sem að fylgir því að vera að borða pilsu sem ekki frá bæjarins bestu pilsum. Og það vita það í rauninni allir að það þessar 2 upplifanir sem við erum að horfa upp á þegar við erum að fá okkur pilsu. Því mæli ég með því að þú skellir þessu hlaðvarp í eyrun, farir á næsta sölustað og fá þér tvíhlaupu ásamt einhverju góðu að drekka. Sko ég viss allar þessar grunnstærðir, reyndar ekki að þetta væri svo hátt með bandaríska, þetta eru þá væntanlega sjóðir sem eru þá... Já, þetta eru svona S&P indexar mikið til og þeir eru bara mjög dominant tæknifyrirtæki í Bandaríkjunum. Já, og ég hef heyrt þetta gagnrýnt áður sko með kaup lífeyrissjóðanna út af því að það vinna einhverjir spaðar sem að geta náttúrulega mála sig upp sem rosalega sniðuga kaupmenn en aftur á móti bara með gríðarlegt fjármagn undir höndum, þannig að væntanlega fá þeir einhvers konar góð tilboð í þær fjárfestingar sem þeir eru tilbúinir til þess að gera. En það samt þegar þú stillir þessu svona upp og ég ætla ekki að gera svo frakkur að segja hvernig maður leysir þetta en það samt augljóst að það þurfi að gera eitthvað þannig. Já, sko, nú oft vísað í fræga McKinsey-skýrslu skrifuð 2012. Hún nú bara næstu því þetta og ekkert annað. Og við þurfum hægt og rólega að byggja upp menningu fyrir því að vera í nýsköpun og fjárfesta í nýsköpun og allt það. Það hörkupól. Það tekur áratugi að gera það, búið til menninguna. Og ef við hefum byggðið það 2012 og einhverju viti,
þá kannski verður komin eitthvað áfram með það núna þannig oft með þessa hluti sko byrðið ekki til 10 ára viski nema setja á tunnur, það verður tilbúður eftir 10 ár og en þetta nú eitthvað að gerast núna það eru komin svona svona sérhæfðir fjárfestingarsjóðir sem lífeyrissjóðirnir fjárfesta síðan í og það að myndast ykkur þekking á því hvernig maður gerir svona eins og ég segi, þetta hörkupól sko það tekur, Kísildalurinn varð ekki til á einni nóttu sko hann á áratugum til að ná upp á það level sem hann en það þarf að gera meira þess að ekkert eitthvað rosa mikið þetta eru 8.000 milljarðar McKinsey lagði til að 100 milljarðar væru settir í sjóð til að fjárfesta til 10 ára og það veru fyrst fengir erlendir sérfræðingar svo væru innfættir blandað inn í mixið og smá sem að myndi þetta byggjast upp og ég held við getum alveg haldið áfram að gera það að ykkur að leita að gerast og svo þegar við horfum á þessi fyrirtæki komast til álna og verður svo sendur landi það að mikið til vegna þess að fjárfestingar í fyrirtækjum eru náttúrulega einhvers konar höfrungarhlaup sko það alltaf verið að selja næsta gengi þegar að Lífeyrissjóður Íslands að kaupa í tæknifyrirtækjum í Bandaríkjunum þeir eru að kaupa bréf af ykkurum sem að keyptu þau fyrr og þeir ætla að selja þau síðan til einhvers annar vandamálið á Íslandi að loka kaupaðalinn náttúrulega bara útlendingar af því að okkar capacity til að kaupa áfram bara ekkert rosa mikið af því að heila allir peningarnir í lífeyrissjóðunum það ekki komið mikil minning til að ná þess að átu upp kaupallinn fyrst og fannst líka bara lífeyrissjóðunir þannig að það bara svona lok á því þannig að það kemur eins og í okkar tilfelli við vorum bara að vera með fjárfesta sem hafa unnið með okkur bara mjög lengi og gert mjög gott mót og þeir voru bara með svona að fjárfesta til 10 ára og og það var svo mikið mega pressa en maður kann nú að lesa herbyggið þannig að við settum bara í söluferli og það var ekkert íslenskt fyrirtæki í því sem kaupandi í því söluferli sko og körfubóðnir kom bara mjög vel út og það hafa verið alveg til algjörar fyrirmyndar sko það bara ekkert breyst í okkar rakstri engin hugverk verið fær til allt skattspor CCP bara áfram á Íslandi og það í rauninni bara lukast mjög vel Þetta sko líka út að þetta samofið þeim áhyggjum sem ég rauninni bar upp í upphaflegri spurningu í þessum kafla út af því að ég nefndi af hverju óskynsamlegt að vera í nýsköpunarfyrirtæki eða bara að vera með nýsköpun á Íslandi og í rauninni stækka það eftir að það tekur á sig einhvers konar mynd þetta líka eitthvað svo ég vitna aftur í Guðmund Hafsteinsson sem kom til mín á sínum tíma og hann lýsti þessu þannig ég vona ég sé mundar rétt ég held að þetta hafi verið eitthvað á það leið hann, ef þú kemur til einhvers konar fjárfestis eða einhvers sem í Evrópu eða Íslandi og segir þetta fræ verður á blómi og fjárfestingar alveg bara það ég sé að þetta ekki blóm en hann gerir sér ekki grein fyrir því hvað þetta gæti orðið og ég skil þess að sko út af því að eins og þú ert að lýsa þessu og mér varst þetta að vera svolítið hvað var að segja, mér varst þetta mjög áhugavert út af því að þú lýstir þessu svo vel hvernig þessi hnútur hefur myndast að það líka það að ég meina menningin rosalega stór þáttur í þessu ég held að ef þú kæmir til einhver sem með búin að leggja í sinn lífeyrissjóð 12% sem komið núna upp í 15% eða eitthvað að þú verður að fara að segja við hann sko ég með smá áhættusækni en þetta gæti orðið svakalegt og þú bara nei, ég vil bara að þú haldi þig við þín 3,5% og bara þannig að ég geti átt gott ævikvöld það líka þetta að strax svo fyrir að tala við almenning það að setja stærri hlutdeild í einhver áhættusækni þá rosalega margir sem myndi segja bara já, ég ekki spennt fyrir því Nei, en ég meina viltu að 40% af lífeyrissjóðunum segja byggja upp nýsköpun í Bandaríkjunum? Já, nei, ég vil, eða þú veist mér finnst það skárra heldur ríkisskuldabréfin ef ég var hreinskilinn Já, ég sammála því en ég meina, ég meina 40% það svolítið mikið, kannski bara 37% í að byggja nýsköpun í Bandaríkjunum og 3% á Íslandi það strax væri umturnun á ástandinu og þá væri við sko, þetta svona uppskeran svona 1 á áratug veist, fyrst var Össur, svo var Marel svo var CCP, svo var Gap í 10 ár, svo kom Keresis veist, þetta er svolítið langur tíma að þurfa að býða 10 ár eftir einu fyrirtæki
Já, það fáránlega langt og líka eins og ég var enda að nefna þetta þætti áðan að eins og Heiðar Guðjónsson nefndi við mig, hann sagði að fyrirkomulagið á Íslandi, þú ekki að úttala mig nákvæmlega það hvernig það en það töluvert skárra en hérna, að þar ertu með 13 einhyrninga á mjög skömmum tíma eða yfir eitthvað tímabil á Íslandi sem að eitthvað svona sem að við ættum alveg að geta séð. Já, sko, það mjög áhugavert það sem gerist á Íslandi og hérna þekki mikið að eistum og þekki þetta svona ykkur leiti. Þetta verður rosa mikið svona Skype-mafían sem að síðan heldur áfram og það svolítið það sem gerist, það verða svo mikið svona cluster áhrif þegar þetta fer að svona rúlla áfram og hérna, og ef við hefðum aðeins meiri næringu í umhverfinu í svona menningu fyrir fjárfestingu í þessu, menning, skilning, þekking, reynsla, traust, veist. Þetta tekur langan tíma að byggja upp, ef það hefðum aðeins meira því, að þá getur maður alveg rekið, sko, ég meina, CCP til, af því að OS var til. Veist, það væri ekkert CCP ef það var ekki fyrir OS. Veist, ég byrjaði á OS ágúst 96 og ég kom til CCP byrjun 2000. Á þessum 4 árum læriði ég bara allt og veist, næstu 10 ár CCP voru bara já, ok, nú erum við hér í bókinni ég var búin að lifa í gegnum þetta allt á svona örstuttu tíma, svo þegar við vorum búin að vera að reka CSP 10 ár, þá vorum komin svona nýja lendur, já ok, nú erum við komin lengra en OS var, sko en hérna, og svo eru alls konar afspringi í CSP út alla jarðir endar, það eru leikjafyrirtæki og fólk frá CSP sko, 4.000 starfsmenn sem eru bara ekstra að gera og græða út allan heim, sem að einhvern veginn horfa á CSP sem sína uppeldisstöð, bara eins og ég horfa á OS sem mína og þau eru komið með svona krítinskan massa af þessu og svo líka það sem gerist þegar að fólk selur fyrirtæki og fer síðan að fjárfesta sjálft. Veist, ég hef fjárfest hérna töluvert á Íslandi þegar við seldum CCP og maður sér alveg munin, veist, guðminn almáttur var ég til að hafa sjálfa mig til að hjálpa mér á mínu tíma, sko. Það var bara einhver Vilji Þorsteins kom aðeins inn, kom mjög sterkur inn, hann var alltaf búin að gera eitthvað og hérna, og strax, veist, það var svo mikil hjálp af fólki sem hefði gert eitthvað í þessu og þegar hann komin með eitthvað svona, bara eitthvað svona braintrust af fólki sem getur auki líkur á árangri, að þá fer boltinn að rúlla bara svolítið eins og gerist í Íslandi. Og þetta nákvæmlega sko, út af því að ég get líka sett í samhengi við það sem vorum að ræða í upphafi samt við gervigreindina, að núna eru flestir einstaklingar innan fyrirtækja, sérstaklega í nýsköpunargeiranum, orðnar töluvert, hvað var að segja, stöndugur í framleiðsleiningar. Þar sem að þú ert að geta nýtti tækni til þess að auka þín afköst. Þannig að þú talar að við hefðum kannski átt að byrja fyrir þegar að þessi McKinsey skýrsla kemur út, en hins vegar þá erum við líka ákveðnum tímamótum þar sem að við erum núna að sjá tæknina sem að þeir sem að eru með þess að stunda það að skapana veit ekki einu sinni nákvæmlega hvernig hún koma til með að líta út og reynir bara alls ekki, að þá erum við líka í ákveðnu tækifæri í sambandi við fjárfestingar að geta einmitt tekist á þennan nýja veruleika, jafnvel þegar að, eins og þú segir, þó svo að þyrfti ekki nema smá olíu í hjólinn bara með einhverju bara 3%, að þá gætu við skapað miklu betur umhverfi fyrir þetta. Já, það ef við tekjum þessa 40% sneið sem fyrir að fjármagna nýsköpun í Bandaríkjunum, eins og við sagðum, tekjum 3% af henni, 37 fara ennþá þangað. Það væri algjör umturnun á umhverfinu hér. Og ég ekki einu sinni vissum að umhverfið gæti tekið við öllum þeim peningum. Veist, það þurft að rampa þetta upp yfir tíma. Þetta tekur tíma að gera þetta, en það bara eins og að, veist, hvenær átt að gera skó, það að gera hann fyrir 100 árum eða í daginn í dag, veist, þetta bara þannig. Það bara því fyrir við byrjum. Og það nú líka annað sem við erum að ræða hérna við Daða og í nýsköpunarráðinu að umgjörð lífeyrissjóða, hvernig lífeyrissjóða kerfið, umgjörðin laga umhverfið í kringum þá kannski orðið svona 20 ára gamalt þegar að lífeyrissjóða kerfið var svona vel undir einni landsframleiðslu, núna næstuði komin yfir 2, þetta alveg bara, þetta allt annað kerfi og það líka búið saman af lífeyrissjóðana mjög mikið, þannig að þeir eru miklu stærri og stöndugri til að fara að reka sína eigin fjárfestingarstefnu og þá ætla ég nú að vera tæknilegur en mér langar að segja þannig að bara fólk heyri það er til sem sagt regla sem eiginlega öll OECD-löndin eru búin að færa sig yfir í sem heitir Prudent Person Principle að sem sagt þegar reka lífeyrissjóðana þannig að það séu prudent persons
sem að stjórnunum og seti fjárfestingarstefnu og fylgin eftir. Við erum í svona magnbundinni stjórnun, miðlægri í gegnum lagaumhverfi, þar sem alls konar nákvæmar reglur að hlutföll í fjárfestingum lífeyrissjóðum hefur svona mikið skráð, svona mikið óskráð, svona mikið erlent, svona mikið svona. Við erum bara lagabálkar sem taka yfir þessi hlutföll. Og að mínu mati og að mati Seðlabankans, OECD, eiginlega bara allra sem koma nálægt málinu, að þá komin tíminn til að færa okkur yfir í þetta prudent person principle sem að eiginlega öll OECD-lönd eru búin að gera og eru öll með minni hlutfallslegi kerfi en við erum líklega með stærsta lífeyrissjóðakerfið. Hlaðvarpið er í samstarfi við fiskhúsið.is. Fiskhúsið.is er heildverslun fyrir veitingamenn sem vilja það ferskasta og það besta fyrir sína kúnna. Hvort sem það er fyrir veitingareksturinn, hótelreksturinn, mötuneytið eða hvað annað, þá ferðu inn á fiskhúsið.is til að sjá það gríðarlega úrval sem að strákarnir hafa upp á að bjóða. Ef að þú vilt hið ferskasta og hið besta, þá gerir þetta sjálfsögðu almennilega, ferðin á fiskhúsið.is. Það er ekki til sú spurning sem að strákarnir hafa ekki svarið við, þannig að enn og aftur fiskhúsið.is til að fá ferskasta og besta fiskinn á landinu. Maður líka skjótin inn, bara svona til að undirbyggja þennan punkt líka, að miða við það hvað við erum með marga lífeyrissjóði, að þá býður það í rauninu upp á það að við getum orðið miklu upplýstari neytendur gagnvart þeirri vöru sem við erum að kaupa. Já, sérstaklega sko þetta voru kannski 40 sjóðir og mikið tilvarstu bara settur í sjóð, svona bara eins og Harry Potter sortinghattur sko, þú ert í þessu verkefnisfélagi bara hvernig þennan sjóð og eitthvað svona. Veist, nú er þetta búið að saminast, þetta eru öflugri fyrirtæki og þau vilja saminast enn frekar. Ég voru að segja að veri eðlilegt að hafa 10 sjóði og þá mjög eðlilegt með allan mannauðin sem er í þeim 10 sjóðum ef þetta endar þar, að þar sé fólk bara að gera hardcore vinnu fjárfestingarstefnuna og er svo bara í samkeppni við einhvern annan hvernig þeir gera og þá getur bara eitthvað spurt, ég vil ekki allir peningandi mínu fara í að styrkja nýsköpun í Bandaríkjunum, ég vil að smá fari til Íslands. Já, hér er sjóður sem að gefa þessu út fyrir það. Og þá er bara hægt að kannski byggja til eitthvað umhverfi þar sem var hægt að fara að vinna meira með þetta, þar sem að það væri svona meira eitthvað skonar, svona strategic allocation á þessum sturla mikið af peningum. Já, og líka út af því að, ef við hugsum þetta út frá framleiðslu per krónu, að þá myndum við líka alltaf horfa á hagkerfið út frá þeim forsendum að meira ætti að fara í framleiðslu per krónu í staðinn fyrir það, þetta er svolítið svona eins og bara viljum við fjárfesta ákveðna hlutdeild í því að fyrirtæki sé að skapa bara mjólkurbú, eitthvað sem er að skapa mjólk, eða viljum við setja það inn á eitthvað sem að fyrir inn á fasteignamarkað sem að í rauninni ítir bara verðinu upp. Já. Það er svolítið þetta sem að mér líka annað í þessu sko, að jafnvel ef við varum gríðarlega íhaldsamir, sem að ég heyri á okkur og við erum ekkit mjög mikið, þó svo að við séum ekki tala einhverjar umtörnun á öllu kerfinu, þrátt fyrir það að geta umtörnun á öðrum kerfum að vera að dreifa þessu öðruvísi, að þá búum við líka við þann veruleika að víða í Evrópu eru lífeyrissjóðirnir ekki fjármagnaðir og þrátt fyrir það að við gerumst fræg fyrir það að vera með fjármagna lífeyrissjóðskerfi, þá eru ákveðinir svona stressmarkarar sem er alveg farið að sjást í þar sem að við erum kannski ekki með fjármagna lífeyrissjóðskerfi ef öldruðum þjóðar og fleira heldur í við þá svona, það eru væntingar sem er búið að birta og þá eru við komin í töluvert meira stress líka þar. Já, og lang besta lausnin á því er að búið til verðmætari störf í framtíðinni fyrir unga fólkið að vinna í, sem er líka það sem unga fólkið vil. Það gerist í gegnum nýsköpun. CCP borgar mjög há laun og að því að bara 1,5 billjón dollarar og öllum þessi líftíma, þetta er bara rosa mikið af peningum og En framleiðslan er líka bara í samræmi þá örgulega við það sem að fólk er að gera. Já, algjörlega, við erum bara með topp mannskap í vinnu og hann virkjast vel í gegnum okkar viðskiptamódel og líklega bara ennþá meira eftir því sem fáum meiri gervigrandagræður og annað slíkt til að bara vera ennþá betri í okkar útgerð og við veljum bara fleiri svona fyrirtæki í rauninni sko þegar maður horfir á ríkið og annað slíkt og þú veist að vísa til einhverja greinar eftir Indriða, ég hef nú ekki lesað hana en ég get svona nokkuð giskað á
hvað gagnrýnin sko. Bara að þið borgi ekki nægilega mikið af sköttum. Já, gott gísk hjá mér. Veist, þetta oft svona sko, þess er oft verið að tala svona skattsporið sko, að því að í rauninni eru öll ríki jarðarinnar eru rekin áfram á að skattleggja laun. Það alveg bróður partur skattlegningar eru laun eða virðisaukaskattur, vissulega eitthvað smá kemur í gegnum fyrirtækjaskatt og annað slíkt, en miklu minna en fólk myndi halda. Veist, fyrirtækjaskattar og fjármagnstekjuskattar eru bara dropi í hafið miðað við launaskatta. Þetta allstaðar, þetta bara hið kapitaliska kerfi og það náttúrulega vegna þess að, eins og við erum að vísdæla í byrjun samtalsins, að fólkið sleppur voða illa frá því, meðan að fyrirtækið og fjármagnið bara eins og þau koma að fara, þau fara á hausinn, þau flytja svo landi, gengur vel illa, það meðan að fólkið hvað segja, kýrnar, mjólkur ríkinsins eru fólkið í landinu og þú vilt náttúrulega koma því fólki í hvað mesta virkni að það fólk sé með þess að hvað hæstu launin, þannig rekur samlegsluna með því að hækka laun allra og þú gerir það náttúrulega með því að vera með fyrirtæki sem eru með viðskiptamódel þannig að þau geti borgað á laun og það ætti náttúrulega að vera eitthvað svona fjárfestingarstefna á mjög stórum skala til mikils langs tíma fyrir lífeyrissjóðina að byggja undir sko cashflow framtíðurinnar með því að byggja upp betri atvinnulegi á Íslandi, ekki bara byggja það upp í Bandaríkjunum. Bandaríkjumenn njóta þess mjög að þessi fjárfestingarstefna íslensku lífeyrissjóðana bara fjárfestingarstefna ansi marga lífeyrissjóða og ég held að fólk sé svona meira og meira átt að segja á því. Kannski það ekki rosa góð hugmynd ef við sendum bara alla peningarna til Bandaríkjanna og byggjum þar upp stórkostlega nýsköpun og gervigreind og samfélagsmiðla og geimferðaráætlanir og allt það, þetta allt borgað undir af lífeyrissjóðakerfinu alls þar í kring. Já, þetta líka svo út af því að við erum búin að vera að tala um hagkerfi og fleira, það sem að hefur svolítið farið fyrir brjóstið á mér út af því að það alltaf talað að neyslan sé að ýta undir verðbólguna og verðbólgan verður út af húsnæðismarkaði og svo erum við að hækka laun og það einhver peningamagn í umferð og það hækka verðbólgu og þá getum við keypt meira og þetta einhvern veginn svona spírata. Það sem ég líka vanta svolítið á dagskrá bara framleiðsla bæði per krónu en líka að framleiðsla per aðföng aukist sem að getur þá tekist á verðbólguna. Það rosalega lítið talað um þetta, til dæmis eins og þegar við erum að tala um það að skilja ríkissjóði ekki í halla og þá erum við með einhver fyrirtæki sem eins og Keris og svo annað sem að sjá hagsmunir borgið sjálfsögðu, fara til Koloplast og það verður náttúrulega líka út af því að smæðin lítil og Koloplast getur nýtt í rauninni dreifi kerfi í Bandaríkjunum hjá Keresis, en það eitthvað sem að fer samt fyrir brjóstöðum þegar við erum að tala um, eins og við erum að tala um þegar bara þú segir að 3% þið bara ómikið fjármagn sem að nýsköpunar iðnaðurinn gæti í rauninni umborið, en þá getum við þess vegna verið að tala um 2,5% eða hvað sem það nú en þá erum við líka að takast á við verðbólguna út af því að við erum með framleiðslueiningar sem eru að vinna á mjög háum afköstum gagnvart því að veita þjónustu eða búa til vörur sem að geta þá tekist á við verðbólgununa og þá verðum við náttúrulega auka tekið þjóðarbúsins frekar, en þetta ekkert til umræðu þegar við erum að tala um verðbólgu. Nei, þetta náttúrulega þarf að snúast um kaupmátt fyrst og fremst. Já, ég að segja það. Og þegar við erum að hækka laun og að hækka verð, eins og við gerum svolítið mikið, við erum bara búin að búa til eitthvað svona hlaupabretti, veist, ég náttúrulega reka aðþjóðlegt fyrirtæki, við gerum launaviðtöl við alla mannskapin einu svona ári og þá bara, veist, hvað er svona almennt séð verið að gera á Íslandi, hvað er verið að gera í Bretlandi, hvað er verið að gera í Bandaríkjunum, hvað er verið að gera stöðum með fólk alla koppa grundir, þannig að við erum svona miða við þetta, og þá náttúrulega bara stendur Ísland alltaf upp úr, það er alltaf verið að hækka með laun miklu meira á Íslandi en annars staðar og svo er alltaf hærri verðbólga og auðvitað er náttúrulega bara eitthvað tröpkugangur sem það er einhvern veginn svona vinna eitthvað niður, ef við viljum gera það, maður stundum bara mögulega viljum við það ekki, mögulega bara viljum við hafa þetta, það er eitthvað svo augljós hvernig það þarf að vinda ofan þessu, það er erfitt að samhafa það, en það var svona nokkur sem tekið að vera að taka þarna norræna mótilið og útlendingsfyrirtækin, þá eins og við leiðum þjóðflokkinn og svo restinn og hvað, veist, það er eitthvað svona lógik í þessu, en núna er þetta nú aðalega bara, veist, hvernig gengur best að baka vöflur í karpúsinu,
þetta leikrit sem sett á svið einhvern veginn Já, það sem þetta bara eitthvað svona lotteri hlaðvarpið í samstarfi við heitirpottar.is hvort sem þið vantar saltvatnspott, hitaveitupott, kaldan pott, sánuklefa eða hvað eina í heita pottinn þá ferð þú inn á heitirpottar.is og lætur græja þig. Þjónusta og uppsetningum all land og nú jafnvel hægt að fá sér smíðaðan sánuklefa þar sem að þú færð sánuna nákvæmlega eins og þú vilt hafa hana. Það ekki hægt að setja verðmið á heilsuna eða samverustund með fjölskyldunni og því mikilvægt að huga að báðu og það nákvæmlega það sem að heitirpottar.is auðvelda þér að gera. Hvort sem þú ert að endurnýja gamla pottinn eða gera þetta frá grunni þá getur þú sendt skilaboð á netinu eða bara einfaldlega kíkt í verslunina að Fosshálsi 13 en þar opið alla virka daga milli 10 og 17 og á laugardögum milli 10 og 14. Ekki drolla við þetta, þú veist að þið langar í heitan pott og sánu heimtíðin, heitirpottar.is græja þetta fyrir þig. En alltaf megin líka þáttur í minni kenningu það að við viljum auka framleiðslu, ég meina hvað erum við með 90% af öllu innfluttu? Sjálfsögðu myndi kaupmáttur aukast ef að við værum með vænleg fyrirtæki hér á landi. Já, og það nú eftir, og það þurfum við náttúrulega, að því við flytjum svona mikið inn, þá þurfum við náttúrulega að flytja mikið út. Og það nú eitt þarna, ein stór saga í þessu lífeyrissjóðakerfi að það einhver myntafgangur, veist, einhver eins og við, flytjum inn peninga til Ísland, dollara, og svo eru þeir teknir út til að kaupa, veist, flatsjónvarp og annað slíkt, og svo verður okkur afgangur. Og þá taka lífeyrissjóðarnir afganginn af gjaldeyrinum til þess að kaupa, til þess að styrkja nýsköpun í Bandaríkjunum, því nýsköpun í Bandaríkjunum tekið við krónur. Þannig að allur afgangurinn í hagkerfinu fer mikið til í það að láta lífeyrissjóðana komast á landi til að styrkja fjárfestinguna í Bandaríkjunum. Eða væri bara að gera það á Íslandi, það væri meiri gjaldeyrisafgangur sem að yrði til, sem getur þá byggt gjaldeyrisvarasjóð og annað slíkt og haft meira leverage á móti til að halda króninu og allt svona. Þetta einhvern veginn þetta alveg svona fíntjúnað kerfi til að vera alveg á barmi gjaldþrots eða klikkar eitthvað í útflutningsjöfnuðnum og við þurfum að koma miklu fleiri fyrirtækjum til að halda gjaldeyrisinnflutningnum á því standi að við getum verið meira að vinna með þetta sko. Núna það svolítið þunn lína sko. Samanber ég held að þetta kerfismál, það var eitthvað að færa til. Ég meina, fór ekki krónan eitthvað á flug bara. Hún styrktist 2%. Já, hún styrktist 2% út af bókhaldsmillifærslu í ég meina mjög impressive fyrirtæki. Ég var nú eiginlega bara reiður ef að fólk eitthvað að vera að naga skóin af Guðmundi og Kerilsins. Þetta náttúrulega sturlaður árangur sko. Já, mér finnst það, þú veist, ég nefn alltaf litlu gulu hænuna í þessu samhengi sko, að taka eitthvað rusl af einhverjum sjómönnum sem voru búin að vera að henda einhverjum fiskróðum, búa til einhver sára sko, en líka annað í þessu sem sko, því að við getum alveg talað peningamálunni í kringum þetta. Ég hugsa þetta alltaf sko að mig langar eiginlega varla að tala Kerilsis út frá fjármununum, þó svo að það sé skemmtileg hliðarstærð, en það að fólk geti gengið á ný eftir að hafa fengið einhver legusára eða einhvern annan sem var eiginlega ekki hægt að búa út af sykursýki eða einhverjum brunasárum eða annað og það sé bara hægt að skella einhverju fiskróði sem var rusl á Ísafirði á sárið og mannskjan getur gengið að nýju. Það aðalmálið fyrir mig sko. Þess vegna fannst mér svo bara eitthvað, ertu í alvörun að tala það að þeir séu einhverju skatts við var svona, hvernig getur þú komast þessar niðurstöðu? Ég verð bara reiður sko. Veist maður nú bara í nýsköpun í 30 ár og oft erum við að bara gera fínt mót sko. En eftir þetta þá bara, ég veit ekki hvernig maður toppar þetta. Fiskróð. Ég var eitthvað fyrir að, veist, hitakærar örverur og gervugreind lækna krabbaminn, kannski, veist. Það kannski, þetta gerir eitthvað með þetta, veist. Svo þetta líka fyrir því, þú veist, við erum búin að tala lífeyrissjóðuna og svona sannfargakraft, fjárfestingar og annað. Pældi líka bara að vera á fundunum, þú ert einhver hotshot gauðir með einhverja fjármuni sem að þú þarft að fjárfesta, segjum fyrir sjálfa þig að hluta til og fyrir einhver aðra að hluta til. Og kemur bara einhver tíðin á Ísafirði og segir bara, yes,
ég er með fiskur á þeirna Já, sem ég ætla að leggja á sár, ég var að spá hvort þú sér til að fjárfesta þessu, Já. hvað sagði þér? en svo er þetta líka, sko, ég var nú með Guðmundi Fendram í skóla, sko, og Já. saman í tölvunarfræði. Veist, hann er tölvunarfræðingur og eitt er fiskröðið, en náttúrulega sölubatterið Já, sem þau byggðu upp í Bandaríkjunum, það var bara risastór partur af þessum kaupum. ég þori eiginlega fullar, hann rætti þetta á hérna fundi Amís Já, þegar hann var að segja þetta og hann sagði í rauninni að stærsta varan að hluti, þú veist, auðvitað er fiskuröðið stórkostlegt en að þetta tengslanett sem hafi verið skapað af ýmsum aðlum í Bandaríkjunum hafi í rauninni verið langstærsti þáttur. Já, og ekki vann með þetta, bara hreinlega tölvukerfi, það er bara mjög öflugt tölvukerfi sem þeir voru að nota til að selja í Bandaríkjunum. Það var kannski það sem hann var að tala um. Já, sem að hefði tekið kóloplast bara, ég veit ekki, sko, ára 20 búið til. Kóloplast er bara frekar basic fyrirtæki, sko, þeir hefðu mátt fjárfesta meir í nýsköpun en þurfti í rauninni bara, þeir sáu bara tækifæri þarna, frábær var hann náttúrulega, fiskróð lætur fólk ganga á ný og svo sturlað hátækni í söguleikkerfi í Bandaríkjunum. Þetta er náttúrulega bara, þetta er svo mikið afrek. Og þetta með skattana, sko, kemur náttúrulega bara líka inn á menninguna, sko, að hérna fólk sér einhvern annan ná stórkostlegum árangri, klárar að skila sínum sköttum og með eitt í gænum launatengt gjöld, en að vera samt bara hérna einhvern veginn að horfa á þetta öðruvísi. En hérna, og það verðum að tala um hérna fyrirtækjarekstur og annað, við þurfum bráðum að fara að ljúka. Vá, djúið, leið tíminn, þú ert svo skemmtilegur. Hérna, stjórnvöld, gagnvart þessu, að þau eru búin að skapa einhvern ramma. Hann er samofinn þeirri menningu sem við vorum að tala um. Hins vegar þegar maður velti fyrir sér bara út af því að það er alltaf að tala um einföldu regluverks, ég hef sett mig upp á móti Evrópusambandinu og það hefur mikið að gera út af tæknigeranum. Þeir eru, Mario Draghi skýrslan segir einfaldlega bara hreint og beint að þeir hafa í rauninni regluvætt sig út úr allir samkeppni og að þess vegna væru fyrirtæki að stórum hluta að færa sig yfir til Bandaríkjanna og nú erum við að fara að kjósa það hvort að við viljum taka upp sama regluverk sem að þeir segja að hafi orðið til þess að þeir eru ósamkeppnishæfir. Þegar þú horfir á þessar, sko, stærðir út frá stjórnvöldum, tökum peningarna svolítið útilegar, tölum bara um umhverfið. Stjórnvöld. Go. Já, sko, við náttúrulega, sko, það var svona tímabil í okkar lífi þar sem að ringdi yfir okkur gillibóðum, það er svo sem alltaf verið að gerast, en það byrjaði á einum tímapunkti. Það var svona í kringum 2005, þá kemur ansi mikið á dóti. Veist, það er Kanada, veist, það er Malta, það er Bretland, það er alla jarðir, er að segja, opniði endilega skrifstofu hér er allt sem að við erum búin að búið til í okkar umhverfi til að sé hérna frábært að reka nýsköpunarfyrirtæki. Kanada menn hann mjög framalega og ég var eitthvað svona að greina þetta, hvað er það nú svona aðalega sem fólk er að bjóða og ég var náttúrulega ekki að sjálfu sér að pæla mikið í því, eitthvað að vera að flytja fyrirtækið út. Reyndar íslenska krónan var hann í miklum styrkingafasa, þetta er hann á undan litlu bankabólunar, þannig að gengið, sko, ég man, sko, fyrirtækið var með sömu tekjur í dollarum í gegna allt árið 2005, en við byrjuðum árið í hagnaði og við enduðum í tapi og svingið var bara 40% og þá var bara gengið dollarar á móti krónu bara innan ársins 2005, var svona og við vorum bara rétt búin að gefa út íf og erum ekki fjármálaverkfræðingar í sjálfu sér, sko, vorum ekki með neina gengisvarnir eða neitt svona, vorum bara með nógan að pæla, vorum bara að reka okkar eigið hagkerfi, vorum ekki að halda það að íslenska krónan kemur inn í bakið okkur með rýting, sko, og þá var ég nú alveg, sko, wow, ok, það er auðvitað mjög stór hættulegt að vera að reka svona fyrirtæki hérna á Íslandi, er ekki hægt eitthvað að gera í þessu og svo eitthvað, byrjar eitthvað svona endalaust samtal og það verður sérstaklega það sem allir bjóða er það sem þeir kalla endurgreiðsla á sköttum sem falla til vegna rannsóknar og þróunar. Og er það svona eins og við erum að gera verið kvikmyndar iðnaðinn? Það er svipað system. Þau virka aðeins öðruvísi vegna þess að starfsemi kvikmyndafyrirtækja og nýsköpunarfyrirtækja er ekki alveg eins. Það er oft þegar að kvikmyndir koma í eitthvað land, þá kemur oft eitthvað crew og hún gerir alls konar og það fellur mikið kostnaður til sem ætlaður hefði ekki fellið til og ofta verður líka eins og við gerst á Íslandi mjög fallega, lokal crew sem að síðan byggist upp. En það verður kannski ekki beint neitt eftir í landinu, að því að bíómyndin er erlent hugverk og það fellur í rauninni bara til vinna fólks til að gera það.
hugverkið verður ekki í landinu, sem að aftur tengist þessi sem við vorum að ræða með hugverk Kerecis, sem er auðvitað mjög verðmætt, samanber að færa það til frá Íslandi til Danmerkur, þá er það 2% styrking á krónunni. En allavega var hugverkið þetta mikið virði og það var á Íslandi, meðan að þegar bíómyndin er búin til þá er hún aldrei á Íslandi nema hún sé íslensk. Þannig að fólk hefur oft gagnrýnt sko svona kvikmynda endurgreiðslukerfi út af því að það verður ekkit hugverk eftir. En það sem er yfirleitt requirement í svona kerfum er að hugverkið, það sem er fjárfest í, verði á balance sheeti landsins. Bara eins og tilfelli CCP, öll hugverk CCP eru öll á Íslandi og hafa aldrei verið fært til. Og þá byggja ríkisstjórnir til þetta að kostnaður nýsköpunarfyrirtæki næstuði allt laun. Það er núna reyndar í seinni tíð mikið rafmagn en heilt yfir ekki mikið og það er engin áðfung. Það er ekkit mikið flutt inn, það er ekkit mikið annað keypt til, þetta tekur ekki mikið land, þetta tekur ekki mikið vatn, þetta tekur ekki mikið neitt. Það er bara mötuneyti í CCP og svo er bara svona eðlilega heimilisnotkun og annars notum við bara ekki neitt annað en fólkið sem vinnur hjá okkur er náttúrulega nota samfélagið og svo borga fyrirtækin frekar há laun og þannig að í rauninni má færa rauk fyrir því ef þú horfir á sko skattsporið sem hlutfall af sko tekjum fyrirtæksins þá er það nokkuð mikið fyrst og fremst í gegnum laun starfsmanna því að þeim er borguð á laun og þannig að það hlutfallslega þá má horfa á það að því það er svona mikið af launakostnaði sem er tiltölulega mikið skattlagður meðan að til dæmis rafmagn í álver er ekki mikið skattlagt. Það er fyrst og fremst störfin í álveri sem eru skattlagðu verða partur á skattsporinu. Að þá verður skattsporið mjög stórt í nýsköpunarfyrirtækjum og þá náttúrulega vilja allir fá stór skattpor til sín og þá hefur verið, til að hvetja fólk til að koma með þetta, þá fyrst og fremst fjárfestinguna, svo starfsemina, þá segja ríkisstjórnir já við borgum tilbaka, við tökum þátt í áhættunni með því að þegar búið borga allan skattinn, þá árið seinna þá endurgreiðum við smá tilbaka sem síðan fer allt bara aftur inn í framleiðsluna sko, bara eins og okkur, þau fáum tilbaka á bara fjárfestingin. Svona gera eiginlega öll löndin í kringum okkur og við erum búin að æra sjálf okkur óstöðu að fara yfir þetta og útskýra þetta og allt það. En svo upp úr hruni þá var Steingrímur J í fjármálaráðuneytinu að móka flórinn og hann einhvern veginn náði utanum þetta og þá var búið til svona lítil útgáfa sem gerfi pínulítið, rosa þök, eitthvað 150 milljónir í þök og eitthvað svo leiðis og svo var búið að vera að vinna að byggja þetta upp og það má bara sjá eftir því sem kerfið hefur byggst upp, þá er útlendingur byggst upp og eins og við verðum að tala með innþingi núna bara fyrir árinu að nú er þetta næststærsta stóðin á Íslandi, hún er stærri en sjávarútvegur og við í Vísind og Tækniráð erum búin að reikna þetta alveg bara fram og tilbaka og það er eiginlega næstum því pottþétt að 2030 þá er meiri hluti þá er stærsta útflutningsstóð Íslands eru hugverk og það er mikið til komið í gegnum þetta kerfi og það er aftur að byggjast upp eins og ég var að segja Össur, Marel, CCP 10 ár 10 ára gat, Kerecis og núna 18 orð og eitthvað svona og ef við gætum bara hvað með 1 á 5 ára fresti, ekki 10 ára fresti eða 1 á 3 ára fresti, hvað þarf til? Þá þarf svona kvætakerfi, þá þarf menningu fyrir að geta fjárfest í nýsköpunarfyrirtækjum á Íslandi með öllum þeim kosta og köllum sem því fylgir, það er flókið að gera það, þú fjárfestir í 10, 9 fara á hausinn, þá tekur mannskapin úr þeim, kemur þeim inn í það sem er að doblast niður, þetta er svolítið mikil umgjörð sem að þarf að gera þetta vel. Það er náttúrulega hugmyndin uppálega með grósku. Já, og við komum með mikið að því að byggja grósku. Það var efni í annað podcast að tala um það. Þannig að sko, ég held að við höfum bara sýnt það að við erum alveg vel færi í þetta, þó þetta sé eitt fyrirtæki á 10 ára fresti, þá er alveg að sjá fyrir sér að það komaði í eitt fyrirtæki á 5 ára fresti og þá er þetta nokkuð fljótt að gerast og þá er þetta ekki bara stærsta útlendingsstóðin, hún verður fljótt bara tvöföld á við næststærstu og þarna aftur sko, það eru bara svona margir fiskar í sjónum, það er bara svona mikið af rafmagni sem við getum virkjað og
já, bara svona mikið að ferðamönnum sem geta verið að þramma landið. Hlaðvarpið er í samstarfi við Happy Hydrate en eins og ég hef nefnt áður þá nota ég bæði steinefni og kreatín daglega og þau gera lífið betra. Og nú er komin nýjung þar sem að þú getur notað afsláttarkóðan 1pæling til þess að fá 25% afslátt þegar þú skráir því í áskrift og frían brúsa með. Svo er 15% afsláttur hvern mánuð eftir það. Þetta sjálfsögðu steinliggur ef þú ert að nota þetta á annað borð en einnig tilvalið tækifærið fyrir þá sem að vilja prófa og ég lofa ykkur að þið munið ekki sjá eftir því. Steinefni gera daginn einfallega betri og með því að nýta þennan afsláttarkóða ertu að sjálfsögðu að styðja við það að ég búi til þetta efni. happyhydrate.is skráið ykkur í áskrift. Já, þetta er einmitt sko, það er það mikilvægasta svo ég undirbyggi líka þann punkt. Veldisvöxturinn er ekki bundinn við veraldleg aðföng. Hann er takmarkalaus. Það er engin takmörk. Veist, ef að ég myndi tvöfalda ífspilara basan, ég þyrfti ekki að ráða fleira fólk eða ég þurfti að kaupa aðeins meira rafmagn, en ekkert mikið, þetta er ekki gervigreinda þjálfun. En með stjórnvöld, er eitthvað sem þú veist, þú nefnir Steingrím, já. Hann skapar þessa hvata, já. En sko ef við förum í útfærslur, það er margar leiðir til að skapa hvata. Já. Hvernig, hvað erum við að tala um? Erum við að tala um erum við að tala um að stækka einhvers konar endurgreiðslu fyrirkomulag út af því að sko, það er líka eitt í þessu út af því við vorum að tala um menningu líka. Ég var að tala um félagið minn, hann var ég held að hafi ekki verið í Noregi en það var held ég annarkvort ráðstefnan í Barcelona eða í Boston og það eru sjávarútvegs ráðstefnur. Já. Og hann var að segja við mig að sjávarútvegsráðherrann, ég held ég sé að fara rétt með sjávarútvegsráðherrann Noregs var þannig með eldislax að gefa gestum og gangandi. Já. Og hann var bara að peppa það og tala um hvað varan væri flott og eitthvað og ég hugsaði með mig bara ef að Hanna Katrín Fredriksson væri sko myndi nást á mynd að gefa fólki eldislax eða jafnvel bara fisk frá Samherja, þannig að besti bitinn eða eitthvað. Það fær alltaf á hliðina. Já, sko, veist, það er nú eitt með svona útgerð. Þetta er að því þetta snýst svona mikið fólk, að því það er engin aðföng, veist, fólkið er aðföng, starfsfólk fyrirtækina, stjórnendur, fjárfestar, þetta er allt bara fólk. Þetta er rosa mikið fólk og stemming skiptir rosa miklu máli. Það er hægt að búið til stemmingu fyrir þessu og svo er hægt að búið til litla stemmingu fyrir þessu. Ákveðat núna held ég svona the word on the street er svona frekar lítil stemming. Það er svona flöskuháls í til dæmis þessu endurgreiðslukerfi og það er allt svona verið einhvern veginn verið að reyna að finna út úr þessu. Veist, fólk er ákveðið sig eitthvað hvað það vill. Það var nú gefið út þarna í skýrslunni á byrjun síðasta árs að þetta endurskoða allt kerfið og allt svoleiðis og sem eru örugglega bara í besta mál. Ég meina að maður alltaf gera betur og þetta er stækka mikið og það er mjög gott að hafa mikið af gögnum þetta, fólk skilji betur, það hjálpar upp á menninguna, byggja traust og allt slíkt. Ég meina fínt að gera það. En núna er þetta svona í einhverju biðstöðu meðan vera að bíða eftir endurskoðuninni og þá fer stemmingin mjög fljótt sko. Það er mjög rosa mikið af fólki í öngum sínum núna, kannski svona í Það tala á Íslandi eða? Já, á Íslandi á sprotstíðunum. Það er og fólk bara Það er svo skrítið út af því að þetta ætti að vera besti tíminn. Já, og hann hefur bara heilt yfir verið góður, samanber Guðmundur Fatra, hann hefur mikið farið yfir þetta kerfi og hvað þetta hjálpaði honum. Þetta hefur hjálpað okkur vissulega. Það kom kannski svona í seinni stöðum okkar, við þurftum nú gangast upp úr ansið hörðum jarðvegi. Sannleikur hressilega. Já, en núna er bara allt stopp og lítið svör og bara fólk Breytist það í þessari ríkisstjórn? Það breytist með, já, það er bara verið bara að segja það þannig. Það breytist með því og þessari mörguleiti góðu hugsun að gera kerfi betra, en það er á einhverju svona millibilstað á meðan að vera að gera kerfi betra, að vera mæntanlega að gera einhverja skýrslu og eitthvað. Ég veit ekki alveg hvað er í gangi. En allavega ákvæmt núna er allt bara stopp. Það sem að var náttúrulega og bara svona til að setja í konkrét samhengi, þetta kannski, veist, við erum kannski höfum meira þol fyrir svona sko, við erum í þessu kerfi, við áttum að fá svar í maí á síðast ári. Svarið var ekki komið í janúar
og ég þarf að fara að skila reikningum til Kóreu, þarf að fara skráða á hlutabréfamarkaðinn hvernig gengur hjá þeim og ég þurfti bara að taka call, ætlaði að gera ráð fyrir þessu penningu koma og ég bara gerði ekki ráð fyrir því, tók það bara út þetta kemur líklega aldrei og svo tók ég bara 3 ára planum mitt og ég strókaði þetta bara allt út og þegar ég var búin að setja 0 í Íslands legginn sko, þá er ég með breska legginn sko, það eru allir bara breytandir, vil ekki koma með meira hvað, er eitthvað vesen á Íslandi vil ekki bara koma hér og maður bara, vá, þetta er svolítið mikill munur. En þetta er hræðilegt út af því að sko, og það er ástæða fyrir því ég er búinn út af því að ég er ekki með mikla þekkingu á nýsköpun eða tækni eins og þú, að sjálfsögðu annars væri ég í þínu sæti og þú væri í mínu sæti en ég aftur á móti pæli í svona félagslegum kvillum, langar maður að segja og það er eitthvað í því sem að truflaði mig svo mikið út af því ég veit hvaða afleiðingar félagslega það hefur þegar að nýsköpunarráðherra segir við þurfum að búa til grunn þannig að fólk skilji gervigreind áður en að við bjóðum hana velkomna. Já. Fyrsta lagi er það ekki að fara að virka en í öðru lagi þá er þannig glötuð tækifæri. Já. Og ég veit að hljómar eins og sé að lesa rosalega mikið í þetta en ég finn það sem alveg, þú veist, það er stemmingin. Já, og þarna erum við aftur komin í upphaf samtalsins, fólkið sem vil hægja á, fólkið sem vil hraða á. Það að vera í nýsköpun er að hraða á og það er ekki hægt að hraða og hægja á sama tíma. Það er bara misvísandi skilaboð. Og þannig ef við viljum vera í nýsköpun, þá erum við að velja þá sem standa fremst og við erum að trúa því að þeir munu síðan draga bátinn fyrir alla, að veist, hagkerfið allt liftist í gegnum nýsköpun hjá þeim sem eru kannski víraðir í það og þá erum við að styrkja við þá og kannski treysta því að þannig stækki hagkerfið, þannig komi meiri gjaldeyrir inn í kerfið og störfin verði verðmætara í hagkerfinu og þá er allt miklu meiri peningar til að hjálpa öllum hinnum sem eru ekki á þeim stanum. En það verður oft svona stemmingin sko að hægja bara á öllu. Þetta er svona að maður sjá þetta í loftslags umræðinu líka sko. Þá er rosa mikið sko, Evrópa fór bara að hægja á öllu, skattar, cap and trade og veist allt þetta dót. Kína fór bara að hraða á öllu og ég held bara Kína sé búið að leysa þetta. Já, þeir eru allavega að standa sér tölvert betur heldur en allar aðrir og það var ekki út af því að voru að skattleggja sig. Nei, þeir bara, þið sem eru að sprikla með sólarrafhlöður og alls konar dót og kjarnorkuver og annað slíkt og bara sólarorkuver út í geimnum og ég veit ekki hvað. Kína bara fór bara hart á það, voru vissulega að brenna kolumba með hann, en nú er þetta bara búið að flippa. Það er sko, heildar orkuþörf heimsins í dag eru 20 terawatt, Kínverjar eru búin að setja 1 terawatt af sólarorku nú þegar inn og þeir eiga nú þegar framleitt 2 terawatt af panelum sem á eftir að setja. Já. Og þá bara út af Kínverjum, þá eru þeir bara búin að gera og svo bara kompándar þetta og svo fyrir þetta út í geim, það er nú nýjasta stefnan er að setja bara alla gervigreindina út í geim og þá þarf hún ekki að vera hækka þetta 20 terawatt og svo bara, veist, hverfur öll olían og kolin bara sjálf sér. En hitt sem var svona evrópska leiðin, bara hægja á öllu, skattleggja allt í dölur og allt svo leiðis. Nú er Evrópa í stökustu vandræðum og stendur ekki steini við steini í sko hvað er búið að gera, annað en það að vissulega Evrópa náð sko hlutvarslega reisjónu aðeins upp, þannig að það er ansið vel af endurlífanlegum orkuverum í orkugjöfum í Evrópu, en það er fyrst og fremst að þeir eru búin að lækka heildarnotkunina, veist, heilu hagkerfin eru bara búin að taka svona japanskt harakiri sko, Þýskaland og Bretland fremst í flokki. Ef þú ert með stjörnu í rúðinni eða þarft að fara gegnum einhvers konar bílrúðu athugun þá ferðu að sjálfsögðu á polsen.is. Ég prófaði þetta sjálfur, var með stjörnu í rúðinni og fekk bílinn eftir örskamma stund og málið dautt. Ofan á það að veita úrvalsþjónustu í þeim efnum getur þú einnig fundið hið ýmsa á vefverslun þar sem bæði eru seldir varahlutir, ljósabúnaður, ferðavörur fyrir bílinn, reiðhjólavörur, smurefni og margt fleira. Þannig að ef þú ert að drolla við viðhaldið eða bílrúðuskiptin þá mæli ég bara með því að þú hættir því, farir á polsen.is og letir klára málið í dag. Þetta er eins og Václav Smil fjallar í How the World Really Works þar sem hann er að benda á það að til þess að takast á við þá
þann raunveruleika að Afríka þurfi að lífskjör þurfa að batna í Afríku að þá þurfi að þrefalda orkuframleiðslu heimsins en Evrópa er búin að sannfæra sig að það ef þau bara minnka nægilega mikið að þá mun það einhvern veginn jafnast út aftur á móti er afleiddur fórnarkostnaður af því að þeir í Afríku munu líklega það mun hægja á ferlinni á þeim líka þannig að þegar við erum að klappa okkur á baki fyrir það að vera góða manneskjur þá erum við ekki bara að draga úr eigin lífskjörum heldur lífskjörum annarra líka. Já, sérstaklega þeirra. Ég hitti nýlega ótrúlega impressive konu frá Kenya. Hún var að vinna í þeirra orkumálum og þau hafa mikið tækifæri í jarðvarma og vatnsaflsvirkjunum og hún var nú, við hittumst á hverju ráðstöfnu í Afríku reyndar og ég var svona fara yfir þetta hvernig þetta virkaði á Íslandi og hvernig þetta gekk hjá þeim og þá var svo skýrt einhvern veginn sko hvernig leið Íslands hefur verið og ég fór að skilja hana miklu betur sjálfur að því að stærsta vandamál hennar var að fá fjármögnun til að byggja stíflu, risa stíflu sem getur byggt þarna, bara mörg gigavött úsari stíflu, bara mega framkvæmd. En það er engin eftirspurn eftir rafmagni í Kenya. Veist? Það er engin eftirspurn. Veist? Þau eru bara að elda mat og opnum eldi, einhver eldavélar og veist, rafmagn í eldavélar er ekkert eitthvað rosa mikið. Þannig að hún þurfti að byrja á því að finna hverju vantar rafmagni mitt til þess að geta fikið lán hjá alþjóðabankanum til þess að hafa eitthvað cashflow á móti fjárfestingunni og þá náttúrulega bara þarf hún að flytja inn álver og þá fyrir ég að skilja miklu betur hvað álverin hafa í rauninni þjóðamengu tilgangi í að byggja upp okkar núverandi infrastruktúr. Nú er það reynda þannig að ég held að hafa ekki efna á því að borga verði sem getur rukkað fyrir rafmagnun í dag en ég meina bara frábært, þau fengu sitt og við fengum okkar. Nú eigum við allar stíflurnar og ég held að svona á heimsmarkaði þá eru álver að borga svona $40 á megawattstundina eða megawattstundina og gervigreind er að borga svona 80 til 120 þannig að, og ég meina við getum bara ímyndaðir ef sko tekjur landsvirkjunar þrefaldast bara með því að nú er þetta að selja rafmagni meira og hugsaðum það í þjóðslegu samengi og öllu hinnu sem við vorum að ræða hérna undan lífeyrissjóðinu þurftu bara ekkert að gera getur bara að lista þannig. Já, þannig að en allavega, það sem það var einmitt sko að þetta með að byggja upp infrastruktúr í Afríku er líka rosa mikið það að þau þurfa einhvern veginn að kickstarta hana upp og þá bara eins og með okkur að þá kannski hefur við bara að gefa þeim álverun okkar. Við erum búin að nota þessi álver auðvitað náttúrulega skilum við ekki álverunum sjálfum en álver eru bara afleiðusamningur það er búið að kaupa rafmagn í 40 ára búið að byggja hús, svo bara bræða álið en það er löngu búið að selja sko afleiðusamningin á einhverjum exchange í London sko og svo er bara einhver að vinna upp í hann og svo það er búið, þá er það búið og þá er bara komið tími fyrir Afríku að fá álverin til að koma upp rafmagnsiðnaðinum sínum og allt sustainable og allt svoleiðis í staðan fyrir sko við sem eitthvað hanga á þeim eða við sem láta kynverjana gera það með kólum að bara leyfa Kenýabúunum að fá álverin okkar Við tökum gagnaverin Já, við tökum gagnaverin og þarna aftur verður tröppugangurinn Svo þetta 40 ár það komið eitthvað nýtt og þeir fá gagnaverin Algjörlega, og þetta myndi hjálpa Afríkubúin langmest og maður sá það bara og hún ekki beint að orða þetta svona en hún næstu, ég geta bara komið til minn og sagt eru þið Íslendingar ekki búin með álverin? Megum við ekki fá þau? Við þurfum að byggja stíflu til að koma okkur á næsta þróunastig. Og svo erum við bara í einhverju svona ölmusu eitthvað við Afríkubúana sem mér finnst oft bara mjög svona hrókafullt við þá. Talandum hérna áhrifamikla konur í Kenya, það var kona sem kemur frá Zambíu sem ég hitti hérna í London fyrir ekki svo mörgum árum. Hún var einmitt að tala það að það er komið nóg af ykkar ölmusu og rugli fyrir Afríku. Já, nú viljum við bara fá tækifæri til að gera hlutina sjálf og það mun auka velmegun og útrýma mikið af þessum erjum sem eru á milli þjóðflokka og fleira. Og þannig að okkar stærsti hlutur í því væri líklega loka einu álveri, byggja aðeins meiri gagnaver, senda álveri til Kenya. Bara frábært treyt og svo sjáum við bara Kenýabúna eftir 20 ár. Komin hérna með flatskjáði og Teslur bara eins og meðal Íslendingur. Og allir sigra. Hilmar, þetta var geggjað hjá okkur. Ég var alveg sérstaklega ánægð með þetta.
Takk æðislega fyrir að koma og þangað til næst. Takk sem leis